Ыһыах национальнай бырааһынньык аатын сүгэн государственнай статустаммыта быйыл 20 сылын туолла. Биһиги биэриибитигэр үрүҥ тунах ыһыах үтүө үгэстэрэ, алгысчыт диэн кимий, ыһыах ыһар сиэр-туом, оһуохай, кымыс иһии, арчыланыы киһиэхэ дьайар суолталара. Кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа таҥас кэтээри, мэник уолан көрбүтүн тапталга кубулутаары, дьахтар кэтэһэр ыһыаҕы саҥа тарха кэтээри, дьоһун дьолун бар дьоҥҥо итэҕэтэн ааһаары, эмээхсин кэтэһэр ыһыаҕы саҥа былаат баанаары, түһүлгэҕэ олорон ааспытын эргитэн ылаары. Үрүҥ тунах ыһыах, үүт чөллөрүүн, сөҥ сөлөгөй. Ыһыаҕы түҥ былыргыттан самаан сайын сатыылаан, сир-дойду силигилээн, чэлгиэн күөҕэ чэчирээн турдаҕына, күн муҥутаан уһаабыт кэмигэр ыһаллар. Ыһыахха дьон-сэргэ алгыс ылаары оһуохайга, оонньууга кыттан күүс-сэниэ хомунаары, эдэр киһи олоҕун оҥостоору сааһырбыт ыччат дьоҥҥо сүбэ-соргу буолаары кэлэр. Былыр-былыргыттан бу сахалар айыыларга сүгүрүйэр биир ытык күннэрэ буолар. Ыһыах үгэс буолбакка итэҕэл быһыытынан биллэр. Ол быһыытынан саха омуга былыр-былыргыттан күҥҥэ сүгүрүйэн, үөһэ үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, дойду иччилэригэр сүгүрүйэн, бэйэлэрэ түһүлгэ оҥорон бу түһүлгэлэрин ытык түһүлгэ курдук ааттаан, онно кымыс иһэн, өйдөрүн-санааларын түмэн, эттэрин-хааннарын чиҥэрдэр хаамай биир ытык күннэрэ уонна түһүлгэлэрэ буолар. Бэс ыйын 21-22 күннэригэр үрүҥ күммүт сарадахтара сырдыгынан сыдьаайара, итиинэн илгийэрэ муҥутуур кэмигэр аҕыс хараҕалаах арылы маҥан халлаан арыллан айыылартан алгыс ылар күүтүүлээх, кэтэһиилээх түгэн тосхойор. Ыһыаҕы буоллаҕына былыргы өбүгэлэрбит туохтан хаҕалыыллар этэ күн көсүүтүттэн. Ол быһыытынан оттон кинилэр ити Гимелин уонна Миллер 1704 сыллардаахы иккис Камчатскай экспедиция чилиэннэринэн кэлэ сылдьаннар бу манна Дьокуускайтан 13 километрдаах сиргэ ыһыах ыһыллыбыт туһунан кинилэр суруйан хаалларбыттарын Гаврил Васильевич Ксенофонтов архыыбыгар баар этэ. Ол архыыбыгар олоҕураммыт биһи күнү көрсүү сиэрин-туомун оҥорбуппут. Наар таба бу ыһыаҕы ыытабыт диэн мин этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ былыргы ыһыахтар алгыстара хэпте үстүү-түөртүү час барар. Биһини буоллаҕына дөссө кылгатын дииллэр тоҥсуйаннар 7-8 эрэ мүнүүтэ барар. Онон буоллаҕына былыргы ыһыахтар кыл туохтары алгыстарыгар хойутун хойутун хаһан эрэ тиийиэхтэрэ. Күн утахтарын эккэ-сииҥҥэ иҥэриннэххэ, алгыска кытыннахха, үрдүк айыылартан күүс-сэниэ эбинэҕин. Маныаха бу алгысчыттан улахан тутулуктаах. Учуонай Линдинау бэлиэтээһиннэриттэн көрдөххө, улуу тунах ыһыаҕар алгыһы былыр ойуун оҥорор эбит. Айыы ойууна сылдьыбыт сырыыларын Худяков кэннин үөрэтэбит. Ити Серошевскай да кинигэр баар, ким Савин да кинигэр баар. Итиннэ ити туохтарынан көрдөххө, олох туохха даҕаны куһаҕаҥҥа сыстыбатах, киргэ-хахха сылдьыбатах, куһаҕаны дьоҥҥо куһаҕаны баҕарбатах, дьону кытта кырыыс тылынан үөхсүбэтэх, сүүһүнү өлөрбөтөх, үтүө санаалаах киһи буолуохтаах. Эрдэ ыһыаҕынан өссө таханологысытын билин турукка киириэхтээх, үс күн уһукту айылҕаҕа сылдьыахтаах, игин оннук оҥостон-оҥостон баран былыр алгыллар. Хепта үчүгэйдик турукка киирэн, айылҕаларын кытта ыһыах иннинэ кэпсэтэн, иннэн баран. Ата билиҥилэр диэн билигин биһиэхэ ол иһин хайдары ыһыахпытыгар алгысчыттар суолталара хайдары спектакль, театр курдук хайдары барыан баҕарар. Аҕыйах үчүгэй маннык ис туругуттан дьиҥнээхтик бу алтыһан алгыыллар. Дьөһөгөй оҕотун түөрт түөрэм туйахтаах, көмүс нэлимсиэллээх сылгы барахсан этин сиэн, биэ кымыһын иһэн, эттэрин-хааннарын ыраастанан айыыларга чугаһыыллар. Маны тэҥэ, бу кэмҥэ айыыларга сиэртибэ биэрии өйдөбүлэ күүһүрэр. Холобура, саҥа сиргэ ыһыах тэрийэр буоллахха, сылгы сүөһүнү өлөрөн быарын ис сыатын тыаҕа таһааран сиргэ кистииллэр эбит. Биһиги Дьөһөгөй оҕолоробут диэн ааттанабыт сахалар. Ол быһыытынан Дьөһөгөйү биһи миинэбит, Дьөһөгөйү көлө оҥостобут, Дьөһөгөйү үүтүнэн кымыс оҥостобут, Дьөһөгөй этин сиибит. Ити олох саамай чугас, холобура үөһэ аньыылартан биир саамай тутаах туохпут аньыыбыт Дьөһөгөй аньыыта буоллаҕа дии. Инньэ гынан били аты олох ытык былыр-былыргыттан ытыгылаан. тутталлар этэ. Ол курдук холобура ытык сылгы диэн баар этэ былыр кини хаһан өлүөр дылы кини били туттаран баран үөһэ аньыыларга туттаран бараннар ытыгылаан өлөрбөккө холору бэйэтэ көннөн өллөҕүнэ ол өлбүтүн араҥастаан кэбиһэллэр этэ. Бу кэмҥэ ыраастаныы өйдөбүлэ суолталанар. Айыылары кытта алтыһыах, алгыс ылыах иннинэ хайа баҕар түһүлгэҕэ арчы сиэрэ булгуччулаах. Ол эбэтэр киини дуу, боҕуруоскай отун дуу кытыаны дууматан, буруо-тара таһааран куһаҕан тыыны тэйитии ааттанар. Тыһыахха билигин түптэ, түптэннэн түптэ баар буолуохтаах. 9 түптэ, 12 түптэ ити туох киирэр аартык иннинэ бар буолуохтаах. Ыһыахха кирдээх дьон сылдьыах уохтаахтар. Ити өлүгэ сылдьыбыт, куһаҕаны оҥорбут. Ол иһин буолан атын араас уонна үчүгэй санаанан кэлиэхтээххин. Ону баҕар араас киһи кэлиэ диэннэр ол иһин уостанан барыстаан сиргин уоккун арчылаан бараҥҥын ити түптэ буруотунан тунааран бараҥҥын ыытыахтааххын. Айыы хаан аймаҕа күнү дьоруулууһа сүгүрүйэр айыыларбыт үгүстэр. Оттон ыһыах күн күрүө дьөһөгөй айыыга анаммыт сиэр-туом толоруллар. Бу күн саха дьоно иччилэри аһаталлар, үрдүк айыыларга кэҥэриилэрин манньытар кэҥсик сытын таһаараллар, кымыһынан, саламаатынан айах туталлар. Айыылар буола уостанан кыра дьоҕус аһылыгы өһөбүлүүллэр хэптэ. Ол иһин буола биһи буолан наһаа күүскэ ити аал уокка саба сыммыахпытын наада. Хабас тахын уотун умуллаан алар буола хэптэ. Ол иһин буолан ол сиргин уоккун аһатан биэлэргин ыһан баран кытыытыгар кутаҕын. Холумтан кытыытыгар. Дьэ ити эрэ кэннэ биэ кымыһын иһэр үөрүүлээх түгэн тосхойор. Ынах үүтүттэн буолбакка, ыһыах күн дьон-сэргэ дьиҥнээх биэ үүтүттэн бэлэмнэммит алҕаммыт кымыһы эрэстэҕинэ бигэ туруктанар эбит. Өбүгэлэрбит биир чороонтон кэриэн айах чороон диэн баар. Ол аата кэриэн айах чороон буоллаҕына симиир иһиттэн күн уотта күүс-уох биэрбит буоллаҕына ол тугун күүһүн ыланнар онтон дьэ били эттэрэ-хааннара, өйдөрө-санаалара барыта биир буоларын туһугар иллээхтик, дьоллоохтук олорорбут туһугар диэннэр бары үстүү-түөртүү будуктугу омурдууну иһэн баран буддук кэрийэн ыыталлар. Ол аата хамнасчыт да буоллун, баай да буоллун, орто дэһэниэ да киһи буоллун, өйдөрө-санаалара биир биир туохха сыалга киирдэхтэринэ үөһэ үрдүк аньыыларбыт бу оҕолорбут бары эриэлээхтик олороллор, онон уйгу быйаҥны биэриэххэйин диэбит курдук быйаҥ тугун түһүүтүн ону көрдөһө сатыыллар. Бу күн хас биирдии сиэр киһиэхэ дьайар ураты күүстээх. Ыһыах күн ырыа-тойук тохтообокко дьиэрэйиэхтээх. Маныаха күҥҥэ сүгүрүйүү бэлиэтинэн оһуохай буолар. Былыргылар сиэрин-туомун, алгыһын, кымыһын иһиитин ыытан баран Сарсыардааҥылы үс күнү уһупта оһуохайдыыллар. Оһуохай диэн оттон эмиэ айыларга сүгүрүйүү үҥкүүтэ буолла. Хаха баар суох биир үҥкүүтэ хэптэ. Күн курдук күнү батыһан илин диэки хайыһан эмиэ бу эргийэн үҥкүүлүүгүн. Онон чахчы үчүгэйдик этэр буоллаххына кырдьык бэйэ-бэйэҕиттэн өйөнсөн диэбит курдук улахан күүһү эмиэ ылыахын сөп. Саха сирин бука бары талба талааннаахтарын, уус тыллаахтарын сыллата Туймаада ыһыаҕа түмэр. Ол эрэн өрүү маннык буолбатах этэ. Ааспыт үйэҕэ дойду социализмы тутар уоттаах тыллары, охсуулаах үлэни чулуу отчуоттары оҥорор кэмигэр ыһыах суолтата амньыраан барбыта. Кыра эрдэхпинэ ыһыаҕы боруоста бу трибуна халанча диэн ааттыыллар, ол халанчаҕа оройкуом бириэстибитэ тахсан дакылаат ааҕар. Ол бүтэр, ол кэнниттэн буоллаҕына туохтуу бары төгүрүччү олороннор кымыс иһэллэр этэ уонна эт түҥэтэллэр. Онтон буоллаҕына биирдии ыал хаһаайыстыбаҕа диэннэр балтараалыы бытыыкка арыгы биэрэллэр этэ. Ону иһэннэр туох да ыһыахпын наһаа үчүгэй барда диэн ааттааччылар. Онно улахан оһуокай иҥин оннук манна ата оонньуута барыта спортивнай оонньуу барар этэ. Алгыс иһин диэн олоччуларга оһуох этэ. Дьокуускай куоракка ыһыахтар өр кэмҥэ Илии-атах оонньууларын ат сүүрдүүтүн түһүлгэтэ буолбут ипподромҥа ыытыллар этилэр. Кэлин төрүт культураны сөргүтүү, сиэри-туому тутуһуу, норуот өлүөр өйүн тилиннэрии долгуна охсон, омук быһыытынан өй-санаа күүһүрэн, ыһыах тэрээһинигэр улахан болҕомто ууруллубута. Ол курдук 1991 сыллаахха Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев уурааҕынан бэс ыйын 21 күнэ саха норуотун национальнай бырааһынньыгынан ыһыах күнүнэн биллэриллибитэ. 1990 сыллаахха Павел Бородин манна мэринэн олордоҕуна ити ипподромҥа куораттан чугас буоллун диэн ыһыах тэриллибитэ 1990 сыллаахха. Онтон 1991 сыллаахха ол ыһыаҕы көрөн баран дии саныыбын мин Михаил Ефимович Николаев ыһыах туһунан ити указ таххыбыта национальнай. национальнай бырааһынньыгынан биллэрэргэ диэн. Онно өр сыллартан бастакы ыһыах диэн буолбатах, конечно, ол гынан баран өр сылларга били кыайыы кэнниттэн ыытыллан баран кэнники спартакиада курдук кубулуйан хаалбыта барыта стадиоҥҥа иҥин буолар этэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына ити 16 программаны толкуйдаан управление культуры города Якутска буоллаа дии. Ол хаана дьэ ити ыһыах ыытыллыбыта. Ити сыллар тухары үгүс үлэ ыытыллан өбүгэлэрбит ыһыах ыһар холобурдарын бары өттүттэн үөрэтии сыллата тупсарыы, уруккуну сөргүтүү үлэтэ салҕанар. Онон Туймаада ыһыаҕын угуйар, ыҥырар, түмэр күүһэ үрдээн иһэр. Дыгын оонньуута диэн аан бастакы буолбута, онно били бастакы били ким да оннугу ыыта илик буолла. Ол иһин итинник диэн табыллыбат, Дыгын оонньуута диэн уох буолуохтаах, барыта илии атах оонньуута буолуохтаах, диэн многоборье курдук буолар диэннэр спортсмены утарса сылдьыбыттара. Оттон билигин ити саамай Туймаада ыһыаҕын киэргэтэр саамай туга буолла, холобура, сүмэтэ буолла. Ити оҕо-оҕо эрдэххэ диэн уонна алгыс тыл, алгыс тойук, алгыс оһуохай, алгыс хомус диэн бастакыттан этиллибитэ, ол барыта ити билигин баран иһэр холобура. Маны тэҥэ Олоҥхо программатын иитинэн олоҥхо ыһыахтара үөдүйдүлэр. Бу норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаалын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэргэ улахан көмөлөөх. Олоҥхо ыһыаҕа диэн буоллаҕына олоҥхону истэр эйгэни үөскэтээри. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына били олоҥхону мээлэ киһи сатаан истибэт. Онон бұл олоҥхону истэр эйгэни үөскэтэн холобура бу олоҥхоттон киһи эмтэнэр эбит. Олоҥхону иһиттэхпинэ мин дьаарыстанар эбиппин. Олоҥхону иһиттэхпинэ мин алгыс ылар эбиппин. Олоҥхону иһиттэхпинэ мин холобура оннук үчүгэйгэ тиксэр эбиппин диэн дьоннор билиэхтээхтэр. Өбүгэлэрбит итэҕэллэрин кэрэһэлиир, айыыларга сүгүрүйэр, сиэри-туому күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ кэлбит ытык бырааһынньыкпыт ыһыах саха норуотун түмэр, сомоҕолуур күүһэ сүдү. Уоста сыһан баран сөргүтүллүбүт Улуу Тунах ыһыахпыт национальнай бырааһынньык буолбута быйыл 20 сылын туолла. Онтон ыла Туймаада ыһыаҕа ыытар тэрээһиннэрин хаҥатан, дьон-сэргэ тардыһыытын, умсугуйуутун уһугуннаран, талааннары арыйан, куорат дьоно эрэ буолбакка, бүттүүн республика кэтэһэр дьоро түһүлгэтигэр кубулуйда.